Аллаху. Вай массара товбелча цхьатерра болу, хьан Дела Аллах. Ла, хьан боху Дела. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Веза волчу Дела, Дела сийлахь волчу Дела, Дела сийлахь волчу Дела. Нет, нет, я рад. Кхузахь берш хьайна хьакхаьчча, хьайн Деле ван устаз, хьайн Деле хьан ван. Вай тонин дина хьал долуш долу чекх ца гар, Ибрахим, Аллах тӀаьхьа кхойкхуш, салават, еш Къуръан аят, гора, гора. Багара яц хьанех, дер дац хьан ца ладогӀа, вайра. Дала вовшийн ийман сацийначара, Делан дин бахьана долуш, вешан устаз, яр сий долуш долу, бакъдерг тӀарикъат бахьана долуш. Дин мажарлица вовшийн дукха деш вовшийн тахкайтера вай кхетар. Массо а ша дукха везар шовкъ, ша дукха хьахийна, шен сий долуш волчу шен кӀел ял ду вай вай. Дала ваьхна мугал ду, Дала шен яллин сий долуш волчу элчанна Мухьаммад пайхамар. Цул тӀаьхьа вешан устазна хьайна бе, къаддар вай, Азиз, Дала сий хир. Пайхамар дукха беза цуьнан доьзалш асхьабаш. Устаз ден нан, валер Пайхамарна вешан устаз, дергер, метташ цӀен шайх, устаз. Дала хас хастийта цуьнан вешан устаз. Я динеш, вай хас деш. Иштта, кхарна цӀе яккха луур долуш, цӀе яккха хьакъ болуш, ма кхара кхеран сагӀе, меле, дикане, бахьана сатесна кхеран цӀе хьийзаш долуш, эхартахь вара баккхийчу дийша массарна а. Делахь мулкъе кху цӀийнан охьа долуш, вешан шен дайшна, вешан дайшна а. Йоху юьртахь кӀелхьарбелла хӀора хьо юьртахь охьа а. Хас-хастий мачийна а биле вай. Делахь, Атамина, малхона, иштта цӀе яккха хьакъ болуш болу. Бехчолтина, тховса вай санна, хӀокху хазарехь лаьтта а болуш, ма дисделаш болуш, денна вай баьӀна сецаш болуш, дӀайихьан болуш болу. Маьхди, тӀаккха иштта, Ибраим, иштта, Ахьмади, Ахьмади, иштта ГӀез-Махьмади, белхаш, массарна а белхаш. Тховса эскар бийцина, ша дагавала, шен дуьхьал дан, шен коспаш, ханаш, хьуьнан, ва тӀаьхьара вешан тӀаьхьа. Вайгара сагӀе, меле, дикане, бахьана сатесна хьуьйсуш вешан. ХӀора юьртахь чу бахкарш, да бахкарш. И бала хьакъ долуш меттиг, Далла пайхамарна хьаьжна. И бала хила кхача хьара хир шен. И бала бита бия бажо са бакъ, дерш лакха са. Со гонда хьо балах теша а теш, баша а беш, хьо балах реза а беш, хьо баккхий а беш, ладоьгӀуш лаьттинчу цӀийнан охьа, сан хила лууш вер вай. Весира волу Дела. Тойгар эшна кхочуш вай, кхочуш вай, къобал вай, дуьне вай, сирастан тоху вай, кошнур дай, ялсметай дай, ялсмай, йоккха мулк, эме церг кхачка. Бах ца кхача, шош кхочуш вай, сийлаш волчу элчане шапаӀате. Тайш устазашка шовкъе бешка, хьалха баьхка болу уьш кхача, хьалха болу тӀаьхьа ца долу кхача. Царна тхуна хьайн сира элчан умматана, хьайн къинхетамца гечдехьа, яхна дика. Амин. Де, Сайдемин, де. Де, Сайдемин. Де, да, де, да. Де, Сайдемин. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، عليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، عليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، عليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام، ما شاء الله. السلام عليكم، السلام، ما شاء الله، وعليكم السلام. السلام عليكم، وعليكم السلام. Вай доӀа дийр ду цомгуш а. Иштта вайца цхьана хечара Хьамзат ву, Аму ву, Рукъе, Исраил, Хьава. Дуккха а бу юьртахь бовш болуш баш юрт. Вай тӀедахийча йоьшкахь босса бу бовш болуш баш. Иза асалга ву ислам бохуш. Царна авар йина царна. Шаьш цхьа бесса беш, цхьа Делан тӀера хьалабевлла уьш. Берриге юкъа валош. ДоӀа дийр дара вай, муслим берриге юкъа валош. Хьаша, беркат дара. Рамзан. Ша муха юкъахь хилла, авари юкъахь. Суна дуьхьа дийра. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин. فاتحة. سورة الفاتحة. Хьеший, дерриге а марша догӀийла, Дала къобалдойла. Макка, Мединаталла санна, цара яхаш. Кхана маьркӀажа ламаз зуькар ду, юьртахой. Кхуьнан тӀехьа вара Рамзан, камбашна волчу Рамзан. Иза ван Ӏела беш тӀехьа хӀума шу, шу тысячи мелочи дуьйцу кхуьнан тӀехьа вай. Шуна Якъубан кхачне ду шу. Ой, бе кхачне ду шу. МаьркӀажа ламаз дича, веача хьаша новкъа вац. Вай хӀинца сагӀа тӀе гӀур ду вай. Дехьара агӀор хьеший гӀур бу, дехьа, баккхийча са тӀе гӀур бу, дехьара агӀор. КӀуг аьтта дӀайохье, тӀе гӀур бу вай сагӀа. ТӀаккха ламаз ду, да. Нах гичи за граница хазахетар ма ду, и дӀасар ма ду. И хета царна, общий божа хаза ца хета. Нах лелаш хазахета. Хаза дика хьайн улле ван, снимать мел чӀогӀа безам вайн хьалле. Хьан тӀе, цӀе вуьйла, хьан сан тӀе дехне сагӀа. Да къобалдойла сагӀа. Дела реза хила. АнтӀа хьан доккху? Да къобалдойла. ХӀара дона катир тӀаьхьена ю, сагӀа доккхуш бу дона, шайн ден нанна тӀера дона. Да къобалдойла хакхера. Амин, амин. Да къобалдойла хакхера. Ден тӀера, нен тӀера, хӀусамнене, лечин тӀера. Массарна тӀера доккхуш сагӀа ду. Да къобалдойла. Хакхара суна сагӀа кху-диъ шо хьалха е массаре даьккхира иштта кхузахь дуккха нах болуш хьалха даьккхира. Сиха, Дела реза хила хакхара. Массарна. Да сагӀа къобалдойла. ДӀабаханарш Дала декъал бойла хье. Да сагӀа къобалдойла. Да сагӀа къобалдойла. Кху керта хьалха, ши-кхо шо хьалха иштта даьккхира сагӀа. Дала декъал бойла кху шуьга. Дала къобалдойла сагӀа. ХӀара куьйрий, девешин йоӀ яра, мила яра хӀокхеран? Девешин йоӀ яра. Ай, шу яра, шу. Дала декъал бойла кху шуьга. Дика дан. Дика йоӀ ма яра. Хьокъийна ма ца яха, Дала декъал йойла. Амин, амин. Ялсамане да йойла. Амин, амин. Дала кхара доккха сагӀа къобалдойла. Амин. Дела реза. Ненан вешин йоӀ яра. Лела. Дика адам дара, массара а дика цӀе яккхара, Дала декъал войла. Леча, хьалха ас элира кху, ши-кхо шо хьалха, юха нинций доккхуш ду. Дала декъал войла. Дала декъал войла. Лечаьрга ду, лечий хӀусамнана дӀакхелхина, цунна сагӀа доккхуш. Цунна Дала беш дойла лечий. ХӀара сагӀа къобалдойла, везан Дела. Хаза дика сагӀа а даьккхина леча. Амин. Дала къобалдойла кхунна, везан Дела. Мухьаммад, хьуна а Дела реза хила, вара. Дукха адам де, хьалха де, дера кху, дукха адам. Дехьа юьртара, да, Дела. Дукха адам ду. Дала декъал войла, дӀабаханарш берриге. Дела реза хила. Амма сагӀех нах далахь жима всё равно. Оцу веза хила волчу Дала гечдойла вай йишина, тӀаккха бакъдолуш, хӀара Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, бусулба а йолуш, чу веана, хьаша а веш, хӀара дика стаг хиларх хьуна тешалла до вай, хӀара лечий Ӏад вайца диканехь, вонехь ву. Оцу веза хила волчу Дала иштта бусулба нахана дӀахӀиттийна нах бу кхуш. Дала хӀара сагӀа къобалдойла. Амин. Веза хила волчу Дала цуьнан сий кхачор доккха сагӀа а даьккхина, дика ца курди. Дала гечдойла цунна, вайна. Амин. Дела реза хила. Дела реза хила. Хьаьсу, хьаьсу. Амин, амин. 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 Дала къобалдойла. Дела реза хила массарна. Массо а баьхкинчарна. Хьуна Дела реза хила. Амин, амин. Иштта эвтарахь дац вай, заграницехь болчарна эвтарахь шайн сагӀа вац долуш, шайн дай-нанна дага а долуш, Ӏаш бу-кх. Нах вайх оьгур бу хьуна уьш, всё равно. И ба. Дукха меттехь доцуш. وعليكم السلام. Амин, амин. Дела хьаца. Амин. Опасный водитель. Машин твой. Hati-hati. Асият, Дала къобалдойла сагӀа. Дала декъал бойла вай дӀабаханарш. Дуккха адам де. Хаза дика зукар ди, дика сагӀа даьккхи. Дала декъал ваьлла иза, Дала сагӀа къобалдойла. Дала къобалдойла. Дала декъал ваьлла. Амин, хӀа. Асият, Дала къобалдойла. Куьнеш туш. Менди, Дала къобалдойла сагӀа. ХӀун яра, Асият, дика стаг дара, Дала декъал ваьлла. Дала декъал ваьлла. Къобалдойла сагӀа. Дала декъал. Асият, тери вай. Дала декъал ваьлла. СагӀа да. Лечара, къар масара, сагӀа да. Масара, къобал сагӀа да.